Qual é pessoal, tudo sabi, tudo na paz de Dios? Kel é bu nigga Jay Pires e hoje nu sta ta ben reage a mais um música di mais um sampadjudo ki sta ta atua també ki sta sta ativo na cena. Se nome é Kenny BKS, música txoma Bikera Street. N ka sabe nen kuzê ki signifika kel-la, má ok. Mesmu sen saber o ki é, nós vamos reagir, ok? Ei, Ei. ei, Uh! ei, nego n ta play Sem pensa na desisti des game Beat na nhas ouvidos Tudo nhas problemas morre na street Tu vi beat nha meta ativo Dentro cabine tu ta sinti livre Des niggas pitcha de gozo Piscanta realidade em vez de iludir esse povo Yo, nton, li sin, basikamenti, e entra kruja, e entra ku dos pé na porta. I e ta fla ma tudu ses prublémas e ta dexa, ma, ma tudu ses prubléma móre la na street. I dipôs e ta traze un otu, un otu linha ki e ta fla, fla pa kes niggas dexa di gozu, pa es kanta realidadi, pa es dexa di ingana povu, ok? Nton, li sin dja é pa rappers, rappers ku politiku tudu ten stadu ta ingana povu, nu bai. Fala dopes pidi LFs Oia bofia faze log snap Redes sociais negas é gang Ma nem rua negas é kenga Pera, pera. Chat gozo Piscanta realidade em vez de iludi esse povo Fala dopes pidi LFs Oia bofia faze log snap Redes sociais negas é gang Ma nem rua negas é kenga. So disrespectful Na rede social niggas é gang Ma na street na ruas niggas é kenga Kenga é un manera di txoma rapaz di fémias, froxinhas, bu sa intendi? Ma kenga na verdadi signifika P-U-T-A, bu sa intendi? Komu profison propi. Na Brazil é kela, kenga é kel minina, P-U-T-A, ki ta da pa geral, el é un nom prestinha. Nu bai. Pau, pipocada ku pistola de plástico Puxa ficha tudo sem cadastro Sistem visa é por tempo atrás A What? What? Pau, pau, pau. Pipocada ku pistola di plástico, nigga, are you playing with me, nigga? Yo, bon, Na tudu parti du mundu ten senpri kel fake thug, kel fake gangsta i kel fake ladron ou kel nigga pobri ki é spertu ki ta uza simulakru, ki é un pistola di plástiku ou di feru ma ki ka ta sirvi pa ingana algen pa pa da pa gang ou pa asalta memu. Ok. Nu bai. Pipocada ku pistola de plástico Puxa ficha tudo sem cadastro Sistem visa é por tempo atrás A nem inveja só um desabafo Quem fala muito nega pouco só faz Mais um fico trazer minhas fãs Um que quer vive mas alguém tá com ele Mais um problema tá resolver Um que pode chamar survivor Trazer grupo que pa nada agada Se bom mês tempo nega só dá fala Sem covardia mó que estive fazer Om que om que te G assim Real gangster diferente um G Bom, nka sai mó ki rapaz ten stadu ta aji la. Ma el fla ma el ta, ma el ta rizolve se séna sen konvardia, diferenti di manera ki es ten stadu ta faze, ki niggas ten stadu ta faze. N ka sai modi, si talvês é bai di gang, ô sima ta fladu ruma di gang, ô si talvês é pega pur pa, pa kósta, algun kuza du tipu. Real gangster diferenti un G Plus money guns Oh, ya, ya, li sin el ta fla, real gangster ta ben pa frenti di un G. Ou seja, bo é tudu kel ki bu sa ta fla, yo, pull up na nha frenti, ben na nha kara nu resolve-l, en vez di ben ku trukis di kovardia. Ok, I got you. Des niggas sinti forte Ma ko borbo toias longe Hora de fronta niggas na gás Ma na zona nigga um cochas Marca bife encontra na set Papo redis nigga dos é medo uh, O cedrilha espanha boleia Pessoa saís tem que dar cadeira Sangue suga pior que Yo, yo, nigga sa xatiadu, yo. Nigga, nigga, abo kuzê ki rapaz fazeu, yo? Eles panha boleia, pessoa saís tem que dar cadeira Sangue Obi kel parti li. Hora de fronta, niggas na gás Ma na zona, nigga um Oh, cochas Josh. Marca bife, encontra na set Papo redis, nigga dos é medo uh, O cedrilha espanha boleia, pessoa saís tem que dar cadeira Sangue suga pior que Pussy niggas panha buleia pa subi sai es ta da kadera porta tras lugar ki omi ka devi brinka ku el nunka. Ma ya yo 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 nu bai nu bai nu bai xan ka obi xan obi xan tenta obi u masimu sen pausa un osi broda sa pamodi keli é un diss track sertu kara podri nu bai. Ramo seco, nome de pop me ter por respeito, mas atitude li nesse rap, que é nós voz tá trazer mudança, menos ganância e mais irmandade, incentivo para nossa sociedade, mais verdade, menos mentira, mais real, menos traíra, se street nem vender tira, não tem expulsas fake, lhe dou briga. Ok, ok, ok. Na verdade, a ele só ta faze um txada di di izenplus di modi ki niggas ka ten stadu ta konporta dretu. I tanbe e pasa kel mensajen ma, ya, niggas, nhos divia fazeba isu, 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 i da izenplu i, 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 i faze kuzas, ok? Nton li sin más é un xamada di atenson, é tipu un wake up call, é ka nen un diss track, ok? I got you, let's go. Nha cash n move tudo manera Diz flow ti de beat as barreira Proteção vai pa espadeira Quis te copiar até na brincadeira Se boca tiver dinheiro na boa espera Boca toia ninguém na bobeira Yeah, bu ka toa é propi, bro. Na bobeira Yeah. Quis te copiar até na brincadeira É novo ano, novo desafio Mais luta, cabeça frio BKS, meter polo na mapa Grau, grau, etapa, etapa Sem Yo, código, brother, motherfucker. dude. Punchline pa matar esse idiota Two face, no, no face Street nigga só na Playstation Punchline pa matar esse idiota Two face, no, no face Street nigga só na Playstation E fla puff face ma no face Kel kel parti N ka intende ma N ten pergunta-l dipos E el ta fla street nigga so na playstation. Espeta faca só na GTA Call of Duty nigga pau pace Street nigga só na Playstation Espeta faca só na GTA Call of Duty nigga pau pau Tá dando graça de tchim tchim Sou chupador dengue ksh ksh Ataca nigga sem conta Pô beat, põe a revolta Se vou curtir, manda a resposta Deixa bem beef, conta fazer posta Mal Yo brother, brother sa ta fla, yo, yo, li sim ki é uma komplikadu go, pamodi bu ta fika na kel dúvida, é un diss track, é un wake up call, é un konsedju ô é un ataki diretu? Nu bai. A sorte é preferido, se bota encosta manda burrito Mão que cria problema mas kid, mente froca dá-me apetite Me pequenima com milão, roça na street modo um furacão Yeah! Nego que gira não, que vem de baixo que te põe down Me hacienda tudo me Dô, dô, dô. circunstância de vida um tá dá Kel ki ben di baxu ka ta pun pa baxu, ma é pul down pa pode rima ku não i tal. Top, nu bai. Da consequência um tá apto, militar um tem neta de casa Kenny West exterminador, vive mami bota conchador Tra carne manda cachorro, chamar que moda cê zorro Minha cash não move tudo maneira Era! Up! Up! Flow um tiro bem que as barreira Up! Proteção vai pa espadeira Quis te copiar até na brincadeira brincadeira Skrr! Se boca tiver dinheiro na boa Jabeira! Boca toia ninguém na bobeira Bobeira! Na bobeira! Quis te copiar até na Brincadeira! Bali, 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 bali! Niggas ta fala, ok? Rafluk, what's up? Black Crown Wreck, ok, top. Lec Prod. Lavi Gomes. Olá, Ui Gomes. Ok, dope, dope, dope. Bro, N fika na dúvida si nigga sta na diss track ou não, mas N curti desi beat, desi manera ke fla e pessoal, drill é kela, drill bu tem ki ser cara podre. Bu ka pode bem fika ta da munti voltinhas fofas e tal. Drill é drill, drill, su bem traduzil ao pé da letra é barboquim. Krrrr, bu sa intende? Bu tem ki go for that shit. Bu sa intende? Top, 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 sa cool. Nu ta ben akunpanha Kenny West ou Kenny BKS más vez. Yo, dexa na komentáriu li di baxu kuzê ki signifika BKS, ok Kenny? Un grandi abrasu la pesoal, nhos da kel power la na sigi, like i komentáriu. Kel é bu nigga Jay Pires djuntu ku Kenny BKS. Skrrr, Bikera Street. Puh!